Şîrê kurt he? Öyle. Şîrê kurt, şîrê kurt ha. Vaza bivînî ha. Çitur virazenê nî apo? Erzenê binê adir, dizike mîr kenê, no mîr kenê. Şey, mîr kenê, erzenê binê soy, soy fînê hawa. Cenike destê xo erzena binê soy. Ha. Wina dime verdenê kenê pak, kenê topik, va tık tık tık. Kunî, he, yanî kunî. Boğaz o kadar. Evet, şey, hona, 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 rind nêbî, rind, o mor bu. Paso, paso. Paso, paso, koku kaçı. Apo, bizon praçine. İyice açılıyor. Çiçek yağı, yani tereyağı. Yok, yok, tereyağı. Ya, zuna tereyağı şimdi kan bir. Ya. Heq bo, rast bo. Heq razî, yanî ma qese nêvatene, kunes bo. Ma se ken, mecbur. Ma tosike mi ra xo rê çi, pîrike ra gurete. Herkes tosikine xo keno.